Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Tajuk yang diberikan kepada saya adalah Maulid itu sunnah atau bid'ah. Ini tajuk amat sangat penting, apalagi kita sebagai muslim yang tidak begitu ramai di Sibu. Maulid, Isra Mi'raj, Nuzul Quran, 1 Muharram itu merupakan tempat kita menyambung silaturahim, berjumpa di masjid, bertukar kabar. Maka kalau perbuatan ini dikatakan bid'ah, bid'ah maknanya dalalah, sesat. Kalau kita dah katakan sesat, maknanya dia masuk neraka. Sudahlah, kita tak banyak, kita yang sikit ni pula berkelahi disebabkan masalah khilafiyah. Inilah perlu. Maka saya memang malam ni minta disediakan skrin supaya semua jamaah boleh nampak. Yang tak nampak, nampak-nampakkanlah. Nanti boleh minta kepada EJK, ini boleh di-share, dibagikan dalam bentuk PDF, insya-Allah. Baik, isu yang pertama, tidak boleh buat maulid kerana tidak pernah dibuat Nabi. Kaedah orang yang melarang ini singkat pendek saja dengan 5 jari. Kalau tidak dibuat Nabi, bid'ah. Orang mengaji bertahun-tahun, di pondok 7 tahun, BA 4 tahun, Master 2 tahun, PhD 3 tahun, Profesor bertahun-tahun, sampai hilang rambut kepala. Dia mengaji cuma 5 jari saja. Kalau tidak dibuat Nabi, bid'ah. Maulid Nabi, bid'ah. Isra Mi'raj, bid'ah. Tahlil, bid'ah. Talqin, bid'ah. Menulis Allah Muhammad di dinding masjid, bid'ah. Ini merosakkan persatuan umat Islam. Maka saya perlu mengkaji ini serius. Jamaah siap atau tak siap? Udah makan? Memang kalau belum makan agak susah paham. Nah, nanti selepas saya balik ke rumah, esok ulang balik sekali lagi. Ini saya jelaskan untuk yang pertama kali. Baik, apakah semua perbuatan yang tidak dibuat Nabi adalah bid'ah? Tak usah jawab. Setiap saya bertanya, itu nanti saya jawab sendiri. Apakah kalau perbuatan itu tidak dibuat Nabi, apakah automatically dia bid'ah? Inilah akan kita tengok dalam dalil-dalil berikut ini. Next. Beberapa perbuatan yang tak pernah dibuat Nabi. 1. Nabi memanggil Bilal. Bilal, kesini kejap. Ada apa ya Rasulullah? Saya mendengar suara selipar engkau di surga. Kresek, kresek, kresek. Tak tahulah suara selipar di Sibu ni macam mana. Di kampung saya begitu bunyinya. Saya mendengar suara selipar kamu di surga. Apa amal kamu wahai Bilal? Kata Bilal, saya melaksanakan solat sunat selepas berwuduk. Tiap kali dia lepas wuduk, dia solat sunat 2 rakaat. Ini tak pernah dibuat Nabi, tak pernah disuruh Nabi, tak pernah diajarkan Nabi, tak pernah diperintahkan Nabi. Tunjukkan saya mana hadisnya Nabi melaksanakan solat sunat selepas wuduk. Tak ada. Bilal membuat. Kalau pakai kaedah tadi, kalau tidak dibuat Nabi bid'ah, pasti Nabi panggil Bilal. Bilal, aku dengar suara selipar engkau di neraka jahanam. Kenapa kau pandai-pandai membuat-buat sembahyang sunat selepas wuduk? Nabi pasti tahu, malaikat Jibril bagi tahu.
Tapi Nabi mengatakan, aku dengar suara selipar engkau di surga. Apa maknanya? Nabi memuji. Ini perbuatan tidak pernah dibuat Nabi. Sekarang saya tanya, apakah kalau perbuatan itu tidak dibuat Nabi, dibuat sahabat Nabi, lalu perbuatan itu bid'ah? Kan betul saya cakap tadi, kalau kita belum makan memang susah berpikir. Kalau Tuhan berkawan-kawan, janganlah pula bersifat kikir. Kalau kita belum makan, memang susah kita nak berpikir. Saudara yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, ini namanya hadis takriri. Nabi memperakui perbuatan sahabat Nabi, namanya takriri. Betul. Ini namanya hadis takriri, memang betul. Tapi sebelum Nabi bertanya kepada Bilal, sebelum Nabi memperakui dia sebagai sunnah takriri, apa namanya? Nabi belum tetapkan hukumnya, dan Bilal melakukannya terus. Setiap lepas wuduk dia salat sunat, setiap lepas wuduk dia sembahyang sunat. Maka Imam Syafi'i yang sangat cerdas, inilah namanya bid'ah hasanah, dibuat baik, tidak bercanggah dengan Quran dan sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oke, next. Ada salat sunat sebelum dipancung. Siapa yang nak dipancung? Potong kepala. Saya dapat cerita dari datuk-datuk bahawa ada pahlawan mujahid fisabilillah dari Sibu yang membunuh penjajah kafir umur 17 tahun. Siapa namanya? Lalu kemudian dia dihukum gantung. Maka sesiapa pun yang berjuang kerana Allah, sebelum digantung, sebelum dipancung, sebelum didudukkan di kerusi elektrik, sembahyang sunat 2 rakaat. Sembahyang sunat apa namanya? Usolli sunnatal pancung. Nabi tak pernah ajarkan. Siapa yang membuat ini? Yang membuat ini namanya sahabat Nabi Khubaib. Sebelum dipancung kepalanya oleh musuh, dia sembahyang sunat 2 rakaat. Ini menunjukkan tidak semua perbuatan yang tidak dibuat Nabi, yang tidak diajarkan Nabi, yang tidak disuruh Nabi, tidak dilakukan Nabi, bukan berarti dia bid'ah. Dari 2 contoh ini jelas? Boleh faham? Kalau faham kita teruskan. Kalau tak faham saya ulang 2 kali. Saya kalau mengajar di kelas macam tu, saya faham tak faham saya ulang 2 kali, faham tak faham saya ulang 3 kali. 3 kali tak faham saya tanya, awak keluar atau saya keluar? Sebab kalau kita teruskan juga 2 gendangnya. Kalau tak pelajar tu gila, saya gila. Di kelas lah, kalau di masjid kita teruskan saja. Boleh diulang-ulang esok. Ini malam ni dimasukkan, di-upload di channel, boleh tonton esok di channel Ustadz Abdul Somad Official. Jangan lupa subscribe, like, share, and comment. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahadun illahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wasta'inu bis sabri was salah wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. Imam ini setiap selesai Al-Fatihah dia baca Qul huwallah. Selepas baca Qul huwallah baru dia baca ayat lain. Rakaat kedua, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahadun illahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Baru dia baca ayat lain.
hafizu 'alas salawati was salatil wusta wa qumu lillahi qanitin. Kenapa baca ayat tadi Ustaz Somad tengok ke atas? Ayat itu yang saya baca tadi. Ini tak pernah dibuat Nabi. Nabi tidak pernah kalau jadi imam selepas Al-Fatihah baca Qul Huwallah dulu, baca ayat lain. Tak ada. Ini yang membuat imam yang dikirim Nabi waktu perang. Lalu kemudian Nabi memuji dia. Coba tanya imam tu kenapa dia baca Qul Huwallah terus? Imam, ya. Kenapa awak kalau jadi imam baca Qul Huwallah dulu, baca ayat lain? Rakaat kedua baca Qul Huwallah dulu, baca ayat lain? Inni uhibbuha, saya cinta pada Qul Huwallah. Apa kata Nabi? Hubbuka iyyaha adkhalakal jannah. Cintamu kepada Qul Huwallah membuat engkau masuk surga. Jadi kalau ada tuan-tuan yang suka imam ayatnya Qul Huwallah, inilah dalil yang ditunggu selama ini. Next, yang imam yang satu ni lain pula. Selepas baca ayat wa aqimus salata wa atuz zakah warka'u ma'ar raki'in, baru dia baca Qul Huwallah. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahadun allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Rakaat kedua begitu juga. Wa an aqimus salata wattaquhu wa huwallazi ilaihi tuhsyarun. Baru baca Qul Huwallah. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahadun allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Nabi tak pernah buat, Nabi tak pernah suruh, Nabi tak pernah ajarkan. Report, ya Rasulullah, ini ada imam lain. Macam mana dia? Selepas baca ayat dia baca Qul Huwallah. Rakaat kedua dia baca ayat, dia baca Qul Huwallah. Apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Panggil dia. Kenapa awak setiap baca ayat baca Qul Huwallah? Kenapa awak setiap baca ayat baca Qul Huwallah? Inni uhibbuha, saya cinta kepada surat Qul Huwallah Al-Ikhlas. Apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Akhbiruhu annallaha yuhibbuhu, bagi tahu ke dia Allah mencintai dia karena dia mencintai Qul Huwallah. Kenapa awak baca Qul Huwallah terus? Karena saya setiap baca Qul Huwallah ingat Allahus Samad. Inilah dia. Jangan ingat Abdus Samad, ingat Allahus Samad. Terus. Ini panjang ini. Saya dah hitung kira-kira 5 minit sebelum azan subuh lah selesai. Siap? Saya tak siap. Saya nak balik esok pagi. Ini tazkirah saya dari mula Sabah, dari mula Keningau masuk ke Lawas sampai ke Nilas. Ini tazkirah saya yang terakhir sekali. Bukan berarti selepas ini saya mati. Kalaupun mati kita terima, mudah-mudahan husnul khatimah. Amin. Nampaknya setuju. Mati mana boleh kita tawar, mana boleh kita tahu. Ini tazkirah last sekali selama dakwah Sabah Sarawak. Esok akan pulang ke KL, terus ke Pekanbaru Riau, tapi kita tidak pernah berpisah kerana kita selalu bersama dalam doa insyaallah. Oke, next. Tunggu. Ada seorang lelaki, dia sembahyang dari Isya sampai subuh. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahadun allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. Sami Allahu liman hamida. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Baca Fatihah. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
dhalin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Dari Isya sampai subuh ayatnya qul huwallahu terus. Nama lelaki ini Qatadah bin Nu'man report ke Nabi, ya Rasulullah, ya, ada seseorang membuat amalan yang tak pernah kau ajarkan, yang tak pernah kau baca, yang tak pernah kau suruh, yang tak pernah kau amalkan. Siapa dia? Qatadah bin Nu'man. Apa amal dia? Dia membaca qul huwallah dari awal malam hingga akhir malam. Apa kata Nabi? Apakah Nabi marah kepada dia? Apakah kata Nabi, bagi tahu kepada Qatadah bin Nu'man, dia pelaku bid'ah, dolalah, masuk neraka jahanam? Apa kata Nabi? Innaha la ta'dilu thulutsal Qur'an. Satu qul huwallah sama dengan sepertiga Al-Quran. Sepertiga. Baca 3 kali qul huwallah sama dengan sekhatam. Itulah kenapa kalau kita tahlil baca qul huwallah berapa kali? 3 kali. Nanti anak kita tanya, ayah, ya, kenapa tadi kita tahlil baca Yasin malam, baca qul huwallah 3 kali? Dari dulu memang dah 3 kali. Jangan banyak tanya. Yang banyak tanya itu Yahudi, Israel. Ini jawabnya kenapa baca qul huwallah 3 kali. Hadisnya hadis sahih. Ada dalam Musnad Ahmad bin Hanbal. Nama lelaki itu Qatadah bin Nu'man. Dia baca qul huwallah, qul huwallah, qul huwallah. Jadi adik-adik saya, belia-belia, nanti bila kalian nikah, istri kalian jagakan kalian tahajud malam, jangan takut, majulah jadi imam. Ayat berapa rakaat pun qul huwallah terus. Bila dia tanya, kenapa abang baca qul huwallah terus? Saya sebenarnya hafaz ayat lain, tapi ini lebih afdal. Terus Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Itu doa tak pernah diajarkan Nabi, tak pernah disuruh Nabi, tak pernah dibaca Nabi. Siapa yang membaca doa itu? Sahabat di belakang. Allahu akbar, dia baca di belakang. Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Selesai salat Nabi tanya, assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi. Siapa baca Allahu akbar kabira tadi? Dia jawab, ana ya Rasulullah, saya yang baca Allahu akbar kabira tadi. Apa kata Nabi? Futihat laha abwabus sama, dibukakan pintu-pintu langit. Kerana doa yang engkau baca, terbuka pintu-pintu langit semuanya. Kalau memang bid'ah, pasti Nabi bertanya, siapa baca Allahu akbar kabira tadi? Saya ya Rasulullah. Kerana doa yang kau baca, terbuka pintu-pintu neraka jahanam. Iya, tapi ini kan Nabi memuji, namanya hadis takriri. Betul, ini hadis takriri. Tapi selepas Nabi tahu, sebelum Nabi tahu, dia dah amalkan lama. Apa namanya? Imam Syafi'i lah yang menyelamatkan orang yang mengamalkan yang tidak disuruh Nabi. Itulah yang disebut dengan bid'ah hasanah. Next. Sami Allahu liman hamidah. Baca hamidah pendek. Ini mana ada pernah saya dengar dari menara masjid suara Sami Allahu liman hamidah. Rupa nama bini dia Hamidah. Mohon maaf Puan Hamidah kalau kebetulan. Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Orang sibuk bacaannya macam itu. Dah lama tak sembahyang ni. Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Tapi orang ini bacaannya lain. Apa kata dia baca? Rabbana lakal hamdu hamdan katsiran tayyiban mubarakan fih. Sami Allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu hamdan katsiran tayyiban mubarakan fih. Selesai sembahyang Nabi tanya, siapa yang membaca doa yang tak pernah aku ajarkan tadi? Aku dengar. Siapa tadi baca doa itu? Ana, saya yang baca itu ya Rasulullah. Apa kata Nabi SAW?
Ra'aitu bid'atan wa thalathina malakan. Aku tengok 39 malaikat turun dari langit, berlomba-lomba ingin mencatat doa yang engkau baca. Tak pernah diajarkan Nabi, tak pernah disuruh Nabi, tak pernah dibuat Nabi. Nabi tak pernah baca sekali. Next. Itu tadi waktu Nabi masih hidup. Kalau ada orang yang berhujah, itu yang disampaikan Abdul Samad di Masjid An-Nur Sibu, itu waktu Nabi masih hidup. Oke, ini sekarang Nabi selepas meninggal dunia. Nabi meninggal, sahabatnya membuat amalan yang Nabi tak pernah suruh. Apa dia? Abu Hurairah bertasbih setiap malam 12.000 kali tasbih. Subhanallah, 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 subhanallah. Jangan kerana ingin cepat bunyinya tak jelas. Mos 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 mos. Subhanallah, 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 subhanallah 12.000 kali. Sekarang kita pakai kaedah 5 jari. Kalau tidak dibuat Nabi, bid'ah, dalalah, neraka. Pertanyaannya, pernahkah Nabi mengajarkan, hai sahabat, sebelum tidur malam bacalah tasbih 12.000 kali? Pernah? Mana pernah? Jadi kalau begitu masuk neraka lah Abu Hurairah. Apa nama perbuatan ini? Nama perbuatan ini bid'ah hasanah. Tidak disuruh Nabi, tidak dibuat Nabi, tidak dilakukan Nabi, tapi perbuatan ini baik dan tidak bercanggah dengan Quran dan Sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi. Salatullah, salamullah, bid'ah. Sallallahu ala Muhammad, bid'ah. Maulaya salli wa sallim, bid'ah. I want to break free. Ini boleh, ini boleh, ini tak apa. Apa ni? Baik, tak bercanggah dengan Quran dan Sunnah. Disuruh bersolawat, memuliakan Nabi. Next. Abu Hurairah 2 kali menjerit dalam sehari. Apa bunyi jerit dia? Zahabal lailu, malam sudah hilang. Wajah an-nahar, datang siang. Wa urida alu fir'aun 'alan nar. Fir'aun dan keluarganya dicampakkan ke dalam api neraka. Tak pernah diajarkan Nabi. Dia berteriak setiap pagi, setiap petang. Ja'al lailu, zahabal lailu, wa ja'an nahar, wa urida alu fir'aun 'alan nar. Tak pernah diajarkan Nabi. Next. Abu Hurairah bertasbih 1000 sampai 2000 kali tasbih. 1000 sampai 2000 kali tasbih sebelum tidur. Jadi kita seeloknya sebelum tidur tu malam pegang tasbih, supaya kalau kita mati malam, bini kita ditanya orang, suami engkau waktu malam tu apalah yang dia pegang? Remote control. Waktu malam suami engkau meninggal tu dia last sekali pegang apa? Handphone. Apa status dia yang terakhir? Aku nak mati. Betul-betul mati. Kalau boleh biarlah kita last sekali sebelum mati yang kita pegang adalah tas. Saya malulah, saya ni muda belia, saya malu guna tasbih yang panjang-panjang. Tasbih yang macam cincin guna letak sini. Tapi jangan kena nak cepat. Saya tengok banyak orang yang letak tasbih ni cepat betul. Jangan buat terlampau pelan. Subhanallah walhamdulillah, 3 tahun baru selesai. Jangan terlampau pelan, jangan terlampau cepat. Wabtaghi baina dzalika sabila, carilah jalan tengah. Subhanallah, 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 subhanallah. Next.
Abdullah bin Abbas mengambil air, lalu air ini dibacakan ayat Al-Quran. Air yang dibacakan Al-Quran dibagi minum kepada orang yang sakit, disapukan ke muka, disapukan ke kepala. Ayat apa yang dibacakan? Al-Fatihah, Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas, pangkal Al-Baqarah, ayat kursi, ujung Al-Baqarah, dibacakan ke air, dihembuskan. Tuh, yusalu, dimandikan. Wa yusqa, dibagikan minum. Ustaz Abdul Somad, tolonglah bacakan Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Malik yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bid'ah tak pernah disuruh Nabi, tak pernah dibuat Nabi. Saya kalau ada orang yang saya baca gini, lepas itu datang bid'ah, saya tak marah, saya diam, saya lemparkan ni ke muka dia. Kita dah letih bagi tahu, dah habis suara kita bagi tahu, tetap juga dia bid'ah, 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 macam tak ada kerja lain. Terus Abdullah bin Zubair, macam mana pula Abdullah bin Zubair? Satu malam dia sembahyang tegaknya lama, sebab baca ayatnya panjang, rukuknya kejap, sujudnya kejap, tapi tegaknya lama. Satu malam tegaknya kejap, rukuknya lama. Subhanarabbiyal azim wa bihamdihi subhanallah. Satu malam tegaknya kejap, rukuknya kejap, sujudnya lama. Laki awak macam mana? Laki saya ustaz, tegaknya kejap, rukuknya kejap, sujudnya kejap, minum kopinya lama. Itu yang bid'ah tu. Mana pernah dibuat Nabi? Dia membagi sembahyang 3 malam. Satu malam tegaknya lama, satu malam rukuknya lama, satu malam sujudnya lama. Apa nama perbuatan ini? Bid'ah. Kalau perbuatan ini bid'ah, berarti engkau sudah mengatakan sahabat Nabi sesat dan masuk neraka jahanam. Jangan mudah saja menuduh orang bid'ah, bid'ah, bid'ah. Next. Ini kenapa tausiah Ustaz Somad ni tak habis-habis? Memang kita ni mengaji malam ini, maka saya dibagi tajuk Maulid antara sunnah dan bid'ah. Kata saya, siapkan proyektor, insyaAllah siapkan nanti monitor yang besar, kata saya. Siap. Saya tengok kecil je. Ada di luar yang besar untuk jamaah kita. Saya manakala keluar dari hotel tadi, saya tengok hujan. Ya Allah, sedih saya. Ni nampaknya jamaah banyak tak boleh datang, tapi rupanya penuh. Mudah-mudahan semua yang di luar walaupun tak nampak, tetap mereka boleh jadi yang di luar tu lebih dulu masuk surga daripada kita semua. Apa diaminkan pula? Nanti dia lebih dulu dari kita. Abdullah bin Umar, anak Umar bin Khattab, dia punya bacaan tasyahud khas yang tak pernah diajarkan Nabi. Apa bunyi tasyahud dia? At-tahiyyatu lillah, as-salawatu at-tayyibatu, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Ini tidak ada diajarkan Nabi SAW. Ada tambahan-tambahan. Kalau tidak dibuat Nabi bid'ah, engkau sudah memasukkan, dah berapa sahabat Nabi yang kau masukkan ke dalam neraka? Berani memasukkan sahabat Nabi dalam neraka. Ini orang-orang yang suka menuduh bid'ah-bid'ah ini, kalau ditanya, Abdullah bin Umar masuk neraka, Abdullah bin Abbas masuk neraka, Bilal bin Rabah masuk neraka,
karena solat sunat tasbih, sahabat masuk neraka. Lalu surga itu siapa isinya? Surga itu isinya cuma 3, saya, bini saya, mertua saya. Surga seluas-luas itu isinya cuma 3 orang. Ya haula wala quwata illa. Terus Abdullah bin Mas'ud punya bacaan tasyahud khas. Apa bunyinya? Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna mir rabbina. Assalamu alayna wa ala ibadillahis sholihin. Tapi dia buat Assalamu alayna mir rabbina. Amin ahla itu. Berarti Abdullah bin Zubair masuk neraka. Na'udzubillah, na'udzubillah, na'udzubillah. Terus Abu Darda bertasbih satu hari 100.000 kali. 100.000 kali sehari. Tak pernah disuruh Nabi. Tunjukkan saya mana hadisnya Nabi mengatakan, hai sahabat, hai jamaah, bertasbihlah kamu 100.000 kali. Tak ada. Kenapa dia buat? Karena perbuatan itu baik dan tidak bertentangan, tidak bercanggah, tidak ikhtilaf dengan Quran dan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Next, Imam Zainal Abidin. Nabi punya anak namanya Sayyidatuna Fatimah. Sayyidatuna Fatimah punya anak namanya Sayyidina Husain. Sayyidina Husain punya anak lelaki namanya Sayyidina Ali. Ali anak Husain, anak Fatimah, anak Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kerana ibadahnya banyak, dia digelar dengan Zainal Abidin. Maka dipanggillah dia dengan Ali Zainal. Makanya Habib-Habib banyak pakai nama ni. Habib Ali Zainal Abidin Al-Jifri yang di Kahirah. Yang di Malaysia Habib Ali Zainal Abidin Al-Hamid yang di Kuala Lumpur. Anak saya Ustaz Somad namanya Ali Zainal Abidin. Bagus, best. Mana dia? Belum lahir lagi. Elok niat nanti kalau saya ada anak lelaki Ustaz Abdul Somad, saya bagi nama dia Ali Zainal Abidin. Masya Allah, tabarakallah. Sudah berapa lama nikah? Belum jumpa ibunya lagi Ustaz. Panjang ceritanya lagi. Macam mana Ali Sayyidina Ali Zainal Abidin? Macam mana dia? Dia sembayang setiap hari alfa rakaah, 1000 rakaat. Alfa rakaat. Pernah rupanya Nabi mengajarkan solatlah kamu 1000 rakaat. Mana ada? Pernah Nabi solat 1000 rakaat? Tak ada. Kalau pakai yang tadi, kalau tidak dibuat Nabi bid'ah, masuk neraka lah. Cicit Nabi. Ni cicit Nabi, bukan cucu Nabi. Di kampung saya anak, cucu, cicit. Kalau di Sibuk sama. Macam mana boleh sama? Jauhnya Sumatera sampai kemari. Saya sangka sampai kemari jadi cucut. Cucut itu nama ikan. Terus Imam Ali bin Abdullah bin Abbas. Abbas punya anak namanya Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas punya anak namanya Ali. Ali bin Abdullah bin Abbas bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdi Manaf bin Qusay bin Kilab. Macam mana dia amalannya? 1000 kali sujud dalam sehari. Tak pernah dibuat Nabi, tak pernah disuruh Nabi, tak pernah diajarkan Nabi, tak ada dalam hadis Nabi. Terus Imam Amir bin Abd al-Qais salat dari terbit matahari sampai asar. Tak pernah disuruh Nabi, tak pernah dibuat Nabi, tak pernah diajarkan Nabi. Dia ulama, orang soleh, apa namanya, berani membid'ahkan mereka. Mereka adalah kalangan salaf, mereka adalah ulama ahli sunnah wal jamaah. Next, Imam Baqi bin Makhlad hatam Quran tiap malam, salat siang 100 rakaat, puasa tiap hari. Malam hatam Quran, siang 100 rakaat, puasa tiap hari. Tak pernah dibuat Nabi, tak pernah disuruh Nabi, tak pernah diajarkan Nabi, tak ada dalam hadis Nabi.
berani membid'ahkan mereka. Mereka kalangan salaf. Apa makna salaf? Yang hidup 3 abad pertama itu namanya salaf. Abad 1, abad 2, abad 3 itu salaf. Jadi kalau ada orang mengatakan, awak belajar dengan siapa? Saya belajar dengan Ustaz Abdul Somad. Jangan belajar dengan Ustaz Abdul Somad, belajarlah dengan guru kami. Guru kami adalah ulama salaf. Berarti umur guru dia 1100 tahun. Sekarang tahun 1446. Sedangkan semua ulama yang pernah jadi imam di Masjid Al-Qadim sudah meninggal semua. Masjid Al-Qadim 1861. Sekarang 1861 Masehi. Sekarang sudah 2024. Meninggal semua. Ini kata dia ulama salaf masih ada. Next. Imam Ahmad bin Hanbal, imam mazhab 4. Yang paling tua Imam Hanafi, nomor 2 Imam Maliki, nomor 3 Imam Syafi'i, nomor 4 Imam Hambali. Ini dia Imam Hambali. Imam Hambali sembahyangnya 300 rakaat. Tak pernah disuruh Nabi, tak pernah dibuat Nabi, tak pernah diajarkan Nabi, tak ada dalam hadis Nabi. Jadi kalau awak mengatakan kalau tidak dibuat Nabi bid'ah, berarti engkau sudah memasukkan imam mazhab 4 ke dalam neraka jahanam. Dari yang saya jelaskan ini paham tak paham? Jelas apa tak jelas? Alhamdulillah. Terus Imam Ahmad bin Hanbal mendoakan Imam Syafi'i dalam solatnya. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Allahumma firli wa li walidayya wa li Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i. Tak pernah diajarkan Nabi, tak ada dalam hadis Nabi. Nanti misalkan malam tahajud, tuan, adik-adik saya sembahyang tahajud, sujud terakhir dia baca doa, Rabbil firli wa li walidayya wali Ustaz Abdul Somad. Boleh apa tak boleh? Ragu, berarti tak paham. Imam Hambali mendoakan Imam Syafi'i dalam solatnya 40 tahun. Bolehkah kita doakan dalam solat? Boleh, tapi doanya jangan bahasa Melayu. Ya Allah, aku jatuh cinta padanya. Batal. Tak boleh. Tapi kalau doa bahasa Arab, maka boleh. Ini yang dilakukan Imam Syafi'i. Imam Ahmad bin Hanbal mendoakan Imam Syafi'i. Terus minum air Al-Quran, dibacakan Al-Quran, dituliskan di mangkuk. Ini mangkuk diambil dawat, tapi dawat itu cek dulu ke doktor, takutnya ditulis diminum rupanya mati. Dibawa ke hospital, kata doktor dawat ini beracun. Cek dulu dawatnya, tulis di mangkuk tu Allahu la ilaha illahul qayyum, lalu dituangkan air, diminum. Tak pernah disuruh Nabi, tak pernah dibuat Nabi, tapi amalan salah. Next. Imam Ibnu Taimiyah punya satu amalan zikir yang tak pernah dibuat Nabi, yang tak pernah diajarkan Nabi, yang tak ada dalam hadis Nabi, yang tak pernah disuruh Nabi. Apa zikirnya? Ya Hayyu ya Qayyum, la ilaha illa anta, birahmatika astaghits. Siapa yang mengamalkan ini, hatinya akan hidup dan tidak akan mati untuk selamanya. Kata siapa? Kata Imam Ibnu Taimiyah. Dalam hadis ada, tapi tak macam ini dan tak ada khasais macam ini. Ini Ibnu Taimiyah mengatakan. Jadi siapa yang pakai kaedah 5 jari tadi, kalau tidak dibuat Nabi, bid'ah, tolalah, masuk neraka, sesat, berarti Ibnu Taimiyah masuk neraka. Terus Ibnu Taimiyah baca Al-Fatihah. Imam Ibnu Taimiyah sembahyang subuh, selesai sembahyang subuh dia menghadap ke jamaah, matanya menengok ke langit, baca Al-Fatihah sampai terbit matahari.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim sampai terbit matahari. Tak pernah disuruh Nabi, tak pernah dibuat Nabi, tak pernah diperintahkan Nabi, tak ada dalam hadis Nabi. Jadi kalau pakai kaedah tadi, kalau tidak dibuat Nabi, bid'ah, dalalah, masuk neraka. Berarti Ibnu Taimiyah udah 2 kali masuk neraka. Masuk neraka pertama kali kerana mengamalkan zikir yang dibuat-buat. Masuk neraka kedua kali kerana membaca Al-Fatihah selepas solat subuh sampai terbit matahari. Next. Di Masjidil Haram ada doa khatam Quran pada solat tarawih. Panjang umur, sehat badan, mudah-mudahan kita boleh sembahyang tarawih di Masjidil Haram. Labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika lak labbaik innal hamda wan ni'mata lak wal mulka la syarika lak. Di Sibuni ada tak tradisi acara khatam Quran? Biasanya khatam Quran dibuat bila? Ramadan lagi. Kalau di kampung saya tradisi khatam Quran kalau lelaki sebelum bersunat, sebelum khitan atau khatam Quran dulu baru berkhitan. Kalau perempuan sebelum duduk di pelaminan dia khatam Quran dulu. Maka dulu ada namanya 7 hari 7 malam. Malam pertama malam merisik, malam kedua malam meminang, malam ketiga malam berhatam kaji, malam keempat malam berinai, malam kelima malam akad, malam enam malam ketujuh mengundang semua sahabat. Orang zaman dulu duitnya banyak, kaya raya, berpantun aja 3 jam. Buah mengkudu, buah aja sejam habis. Habis buah baru masuk burung cendrawasih, burung irian, terima kasih, sekian. Banyak betul. Nah, ada tradisi membaca doa khatam Quran pada malam solat tarawih di Masjidil Haram. Sekarang setiap Ramadan di Masjidil Haram, imam Masjidil Haram baca doa khatam Quran. Itu tidak ada dalilnya sama sekali. Tunjukkan mana ayat Quran, tunjukkan mana hadis Nabi. Tidak ada, guys. Tidak ada. Yang tadi itu kan zaman-zaman dulu semua. Ini yang zaman sekarang itu maka saya guna guys. Tidak ada itu. Tanyalah pada siapa yang bid'ahkan maulid. Maulid kata awak bid'ah? Ya, maulid bid'ah. Kena tak dibuat Nabi? Sekarang imam Masjidil Haram baca doa khatam Quran dalam sembahyang tarawih, pernah dibuat Nabi? Tidak. Kalau begitu bid'ah. Kalau ini boleh sebab kami yang buat. Kalau kami yang buat boleh. Kalau Abdul Somad buat baru masuk neraka. Jadi rupanya neraka itu dibuat Allah untuk saya saja, bukan untuk awak. Next. Apa kata Imam Syafi'i? Bid'ah itu terbagi 2. Yang pertama namanya bid'ah mahmudah, terpuji. Yang kedua namanya bid'ah mazmumah, tercela. Maka semua perbuatan baik tidak bercanggah dengan Quran, tidak bercanggah dengan sunnah, di dalamnya tidak ada maksiat, itu adalah bid'ah mahmudah, atau nama lainnya adalah bid'ah hasanah. Tapi kalau perbuatan itu bercanggah dengan Quran, bercanggah dengan hadis, bercanggah dengan ijma', bercanggah dengan qiyas, bercanggah dengan pendapat ulama, maka perbuatan itu namanya bid'ah mazmumah. Nama lainnya adalah bid'ah dhalalah. Terus bagaimana cara membezakannya? Fama wafaqas sunnata fahuwa mahmud. Kalau perbuatan itu bersesuaian dengan sunnah maka dia bid'ah mahmudah, bid'ah hasanah. Wa ma khalafaha fahuwa mazmum. Kalau perbuatan itu bercanggah ikhtilaf dengan sunnah
maka itu namanya bid'ah mazmumah atau bid'ah tercela atau bid'ah dhalalah, bid'ah sesat. Next. Maulid, yang membid'ahkan maulid itu kecil aja, sikit aja yang membid'ahkan maulid. Beberapa orang ulama Saudi Arabia itu pun yang sekarang-sekarang. Adapun ulama yang menganjurkan, yang menyuruh, yang membolehkan maulid, Al-Hafiz Ibnu Hajar Al-Asqalani, Al-Hafiz Jalaluddin Abdurrahman As-Suyuti, As-Sayyid Muhammad Alawi bin Abbas Al-Hasani Al-Maliki, Syekh Dr. Yusuf Al-Qardawi, Syekh Atiyah Sohar. Al-Hafiz hafaz 300.000 hadis. Ada ulama hafaz 300.000 hadis mengatakan maulid boleh. Ada ustaz hafaz hadis 3 kalau laptopnya hidup. Al-ilmu fil laptop. Kalau mati laptop, hilang hadisnya. Tuan-puan ikut imam yang hafaz 300.000 hadis atau al-ilmu fil laptop? Kalau saya ikut Al-Hafiz Ibnu Hajar Al-Asqalani, Al-Hafiz Jalaluddin As-Suyuti, Al-Imam Al-Hujjah Al-Alim Al-Allamah Al-Muhaqqiqul Fahamah Sayyid Muhammad Alawi bin Abbas Al-Hasani Al-Maliki. Next. Isu yang kedua. Udah habis 45 menit, baru satu. Berapa yang dibahas nih Ustaz? Itu maka saya katakan tadi masih banyak. Tidak boleh buat maulid, karena maulid itu dibuat-buat oleh Syiah Fatimiyah. Syiah Fatimiyah ini sesat. Syiah Fatimiyah ini kafir. Macam mana membantahnya? Next. Yang pertama membuat maulid namanya Al-Malik Al-Muzaffar Abu Sa'id Kukburi Ibnu Zainuddin Ali Ibnu Baktakin, meninggal 630 Hijrah. Dia bukan ulama Syiah, dia adalah sultan, orang yang berkuasa dari kalangan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Dari mana Ustaz Somad dapat ini? Dari kitab Al-Hawi lil Fatawi Imam Jalaluddin Abdurrahman As-Suyuti. Oke, kita tengok macam mana dia. Dia orang baik apa orang jahat? Next. Dia seorang raja yang pemberani. Dia seorang yang smart. Smart, bukan somat. Dia seorang yang alim, berilmu. Dia seorang yang adil, sultan yang adil. Dia seorang yang memberikan hadiah 1000 dinar kepada Imam Abu Al-Khattab ketika menulis kitab tentang maulid. Siapa yang mengatakan begini? Imam Ibnu Katsir. Saya anjurkan masjid cantik besar, Masjid An-Nur Sibu ini, kalau baca tafsir, bacalah tafsir Ibnu Katsir. Elok. Imam Ibnu Katsir memuji orang yang membuat maulid pertama kali. Apa kata Imam Ibnul Jauzi? Dia adalah orang yang alim, raja yang saleh dari golongan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Fitnah yang mengatakan bahwa yang pertama kali buat maulid adalah Syiah Fatimiyah. Next. Tidak boleh buat maulid karena isinya maksiat. Oke, kita tengok apa isi maulid. Isi maulid pertama baca Quran. Kalau buat maulid baca Quran. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Ini acara malam nih, program malam nih ada baca Quran tadi? Tak ada baca Quran? Dah masuk.
ayat-ayat yang saya baca ni baca Quran. Seelok-eloknya kalau buat maulid ada satu baca Quran. Membaca Quran itu lelaki. Banyak juga dalam program maulid yang membaca Quran perempuan. Lipstiknya 2 inci. Orang bukan dengar suara, tengok dia. 2 biji mata. Balik ke rumah ditanya sama bininya, apa dia baca tadi bang? Entah. Di dalam maulid ada baca riwayat Nabi, baca riwayat Nabi, sejarah Nabi, Syama'il Muhammadiyah, Sirah Ibnu Ishaq, Sirah Ibnu Hisham, Hayatu Muhammad Husain Haikal, Ar-Rahiq Al-Maktum. Baca sejarah Nabi. Di dalamnya ada makan. Ini ada makan. Maknanya tidak wajib. Jangan nanti selepas ni AJK kena tuntut semua. Maknanya kalau ada makan, kalau tak ada nanti balik makan di rumah masing-masing. Orang yang melakukan maulid dapat pahala. Kenapa? Yang pertama karena dia memuliakan Nabi, yang kedua karena niatnya baik. Innamal a'malu binniyat. Next. Isu keempat, tidak boleh buat maulid kerana tidak ada dalil dari ulama. Mana dalil maulid? Mana dalil maulid? Next. Dalil ulama yang membolehkan maulid. Bantah dulu, bantah. Selepas dibantah tuduhan fitnah, baru kita tunjukkan dalil. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa dzakkirhum bi ayyamillah. Ingatkanlah mereka tentang nikmat Allah. Ingatlah tentang nikmat makan. Ingatlah tentang nikmat sehat. Ingatlah tentang nikmat suami. Ingatlah tentang nikmat anak. Tapi nikmat yang paling besar di antara semuanya adalah nikmatnya lahirnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Tala'al badru alaina min saniyatil wada wajaba syukru alaina mada'a lillahi da ayyuhal mab'usu fina ji'ta bil amril muta' ji'ta syarraftal madinah marhaban ya khairada. Itulah sedapnya kalau kita ramai-ramai. Yang tak hafal tak tahu, gerak-gerakkannya. Apa yang kau cakap tadi? Entah, aku ikut aja. Itu namanya lip sync. Wa dzakirhum bi ayyamillah. Ingatkan mereka tentang nikmat Allah. Kalau tak dibuat maulid, mana kita tahu bulan maulid? Sebab kita guna September, Oktober, November, Januari, Februari, Mac, April, Mei, Jun, Julai, Ogos. Tak tahu kita bila bulan maulid. Anak-anak kalau ditanya, ini bulan apa? September. Tak tahu dia bulan maulid. Tapi kalau dibuat maulid merata-rata, maulid, itu untuk mengingatkan kepada Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi. Next. Rasulullah mengenang hari lahirnya. Ini hadis yang paling kuat. Nabi tidak pernah mengingat hari lahirnya. Nabi tidak pernah menyebut hari lahirnya. Tengoklah elok-elok, ini hadis sahih Muslim. Kenapa engkau puasa hari Isnin ya Rasulullah? Kenapa engkau tak makan hari Isnin ya Rasulullah? Apa jawab Nabi? Dzaka yauma wulidtu. Hari Isnin saya dilahir. Nabi mengingat hari lahirnya. Nabi mengingat hari lahirnya dengan ibadah. Kita pun mengingat hari lahir Nabi dengan silaturahim, dengan berselawat, dengan sedekah, dengan duduk, dengan bagi makan, dengan berzikir. Jangan melakukan perbuatan maksiat. Ini malam ni perempuan tak ada hadir. Di mana perempuan-perempuan duduk? Di luar? Oh, di atas. Hai. Oke, next. Tanggal
tanggal tarikh 9 hari bulan Muharram, 9 dan 10 kita puasa. Yang belum puasa nanti Muharram insyaallah 9 10 kita puasa insyaallah. Amin. Kenapa kita puasa 9 10 Muharram? Kita puasa 9 10 Muharram kerana Nabi Musa selamat dan Fir'aun tenggelam. Itu alasannya. Kenapa awak puasa Asyura 9 10 Muharram? Kerana Nabi Musa selamat dan Fir'aun tenggelam. Kalau selamatnya Nabi Musa kita syukuri tiap tahun, kenapa selamatnya lahirnya Nabi Muhammad tak kita syukuri tiap tahun? Oh, ini Abdul Somad saja membuat-buat dalil nih. Ini dalil buatan Abdul Somad. Ini bukan saya tak ada satu pun dari kepala saya. Ini semua yang saya tulis ini bukan dari kepala saya. Ini saya tengok dari kitab-kitab. Ini yang mengatakan ini adalah Imam Al-Hafiz Ibnu Hajar Al-Asqalani, yang ditulis oleh Imam Jalaluddin As-Suyuti dalam kitab Al-Hawi lil Fatawi. Kalau selamatnya Nabi Musa dari kejaran Fir'aun disyukuri tiap tahun, ada yang lebih besar lagi, lahirnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Next. Abu Lahab itu masuk neraka pasti. Tabbat yada abi lahabin, hartanya ma aghna anhu maluhu, kerjanya wa ma kasab, pasti masuk neraka. Sayasla naran dzata lahab, istrinya wa mar'atuhu hammalatal hatab, keadaan istrinya fi jidiha hablum mim. Abu Lahab masuk neraka jahanam. Tapi Abu Lahab azabnya diringankan setiap hari Isnin. Hadisnya ada dalam Sahih Al-Bukhari, ada dalam kitab Al-Bidayah wan Nihayah. Al-Hafiz Ibnu Hajar Al-Asqalani memuatnya dalam kitab Fathul Bari, kitab-kitab induk Ahlussunnah wal Jamaah, bahwa Abu Lahab diringankan azabnya setiap hari Isnin kerana senang menyambut kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu Lahab punya budak. Abu Lahab punya budak, bukan budak kecil, hamba sahaya, namanya Suwaibah. Siapa namanya? Suwaibah. Suwaibah. Ya Suwaibah, come here. Cuba engkau jaga adik saya yang sedang hamil. Adik ipar saya namanya Aminah. Nanti kalau anaknya lahir, bagi tahu sini. Ya, Suwaibah pun menjaga Aminah yang sedang hamil. Lahir anak Aminah, Suwaibah pun datang bagi kabar. Kenapa dia datang? Sebab belum ada WhatsApp. Maka dia datang bagi tahu. Assalamualaikum Abu Lahab. Abu Lahab, Aminah sudah melahirkan anak. Anaknya lelaki apa perempuan? Lelaki. Adik saya dah meninggal, kata Abu Lahab, tapi anaknya lahir lelaki. Saya senang. Maka malam ini 12 Rabiul Awal, hari Isnin, engkau tidak lagi jadi budak hamba saya, engkau saya merdekakan. Itulah yang meringankan azab Abu Lahab setiap hari Isnin. Makanya kalau ada orang Islam suka maulid sampai pukul 2 malam tapi tak sembahyang subuh, nah, itu dia tetap masuk neraka, tapi tiap hari Isnin ringan azabnya. Satu tempat dengan Abu Lahab. Nanti bila di neraka jumpa, awak di sini juga, kata Abu Lahab. Iyalah, kita kan sama-sama suka maulid tapi tak sembahyang. Next. Dari referensi kitab-kitab yang terpercaya, dari kitab hadis, dari kitab sirah, Musannaf Abdul Razzaq, kitab Al-Musannaf Imam Al-Bukhari, dalam kitab An-Nikah, bab ummahatukum allati arda'nakum. Next. Apa kata Imam ahli qiraat namanya Al-Hafiz Samsuddin Al-Jazari?
Tanyalah kepada tuan imam kita, tanyalah kepada penuntut-penuntut kita dari tahfiz Quran, mereka pasti baca kitab Imam Al-Jazari kerana rasa senangnya atas kelahiran Nabi, diringankan azabnya setiap hari Isnin. Next, ini syair Al-Hafiz Al-Maqdisi, 6 bait. Idza kana hadza kafiran jaa dhammuhu tabbat yadahu fil jahimi mukhlida ata annahu fi kulli yaumil itsnaini abada yukhaffaf anhu al-adzabu masruran bi ahmada fakaifa billadzi tula umrihi bi ahmada masruran wa mata muwahhida. Si Abu Lahab yang garanti masuk neraka tapi diringankan azabnya setiap hari Isnin karena senang menyambut kelahiran Sayyidina Muhammad. Apalagi orang Islam yang beriman dan dia bahagia dengan kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita mendapatkan syafaat Nabi Muhammad. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Next, pendapat para ulama, fata'zimul maulid, memuliakan maulid, wattikhadhuhu mausiman, menjadikannya sebagai program setiap tahun, qad yaf'aluhu ba'dun nas, dilakukan sebagian orang, wa yakunu lahu ajrun azim, dia mendapatkan pahala yang azim, yang besar, li husni qasdihi, karena niatnya baik, wa li ta'zimihi li Rasulillah, kerana dia memuliakan Rasulullah sallallahu alaihi. Dua, yang pertama niatnya baik, yang kedua karena memuliakan Rasulullah. Maka malam ini kita perbaiki niat kita. Yang pertama niat kita baik, yang kedua memuliakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Next, Imam Ibnu Hajar Al-Haytami, apa kata beliau? Maulid itu banyak kebaikannya. Ada berkumpul di masjid, ada silaturahim, ada bersolawat, ada berzikir, ada berdoa. Baik, tak salah. Next, apa kata Syekh Atiyah Saqar? Memperingati maulid itu bagi para pemuda, mereka ingat dengan April Mop, mereka ingat dengan apa lagi, 14 Februari itu apa? Banyak yang ingat Valentine, tapi mereka lupa dengan 12 Rabiul Awal. Maka maulid bagi para pemuda mengingatkan lagi tentang Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Next, apa kata Sayyid Muhammad Alawi? Yang paling susah sekarang adalah mengumpulkan orang banyak. Itu yang paling susah sekarang. Kalau tak percaya, tanyalah dengan orang-orang politik, macam mana susahnya mengumpulkan orang. Siapkan bas, bagi makan, bagi tiket datang, bagi tiket balik, bagi duit, itu pun tak datang. Tapi kalau sudah maulid, berdatangan semua kerana kemuliaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iklan saja di FB, iklan saja di grup-grup WhatsApp, datang maulid Masjid An-Nur, datang maulid, berdatangan semua. Hujan pun datang. Tadi hujan dari petang, tadi hujan. Kami naik bicycle tadi, lepas tu saya tengok ini, kalau menengok hujan lebat ni, malam nanti di An-Nur nampaknya 3 soft pun payah nampaknya. Rupanya tak muat sampai ke hadapan. Masya Allah, tabarakallah. Saya sangka perempuan nampaknya tak datang, rupanya penuh. Kita sekarang menengok puan-puan di atas macam akuarium. Masya Allah,
Lelaki perempuan datang. Maka kata Sayyid Muhammad bin Alawi bin Abbas Al-Hasani Al-Maliki, kalau manusia sudah datang berkumpul, ingatkanlah mereka tentang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Next, Syekh Yusuf Al-Qardawi. Kata Syekh Yusuf Al-Qardawi, di zaman modern ini manusia sibuk dengan pekerjaan, sibuk dengan anak bini, sibuk dengan dunia. Tapi manakala diajak berkumpul maulid, orang sudah datang. Maka kalau dia sudah datang, ajaklah dia cerita akhirat, ajaklah dia cerita tentang mati, ajaklah dia cerita tentang masa depan, ajaklah dia cerita tentang amar ma'ruf nahi munkar. Next. Next. Maulid tak boleh, maulid haram. Maulid tak boleh. Tapi hari lahir negara kenapa boleh? Tuh, hari lahir negara Saudi Arabia ramai. Kenapa boleh? Hari lahir Nabi tak boleh? Hari lahir negara tak boleh? Next. Mengingat Nabi Muhammad tak boleh. Mengingat Ibnu Utsaimin kenapa boleh? Itu museumnya, Museum Ibnu Utsaimin. Itu penanya. Waktu yang dia pakai dulu waktu bagi sign, dijaga semua. Kenapa Nabi Muhammad tak boleh? Kenapa ulama Saudi Arabia boleh? Next. Maulid di Maghribi, itu yang atas. Maulid di Malaysia, itu yang tengah. Maulid di Bangladesh, maulid semua. Terus maulid mengenal Nabi Muhammad SAW dan mengenalkan. Maulid itu dua. Yang pertama mengenal, bagaimana? Tak kenal maka tak sayang, tak sayang maka tak cinta. Kalau tak cinta kita tak akan berkorban. Kalau tak cinta kita tidak akan memperjuangkan. Bagaimana cara mengenal? Dengan maulid. Setelah kita kenal, kita kenalkan anak bangsa ini dengan maulid Nabi Muhammad SAW. Terus Nabi lahir 40 tahun dapat wahyu, 13 tahun berdakwah di Makkah, hijrah ke Madinah 10. Nanti kalau nak bagi kaji, bagi macam itu 40, 13, 10 40, 13, 10. Nak kaji yang 10 bagus, yang nak kaji 13 bagus, yang nak kaji 40 pun bagus. Menceritakan tentang Nabi Muhammad 63 tahun dalam 60 minit. Siapa yang sanggup? Ustaz Abu Somad, boleh Ustaz ceritakan tentang Nabi Muhammad 63 tahun dalam 60 minit? Boleh. Bahasa Arabnya mustahil. Mana boleh. Makanya nanti kalau ada surau yang buat maulid, datang. Ada masjid yang buat maulid, datang. Mungkin ini tak diceritakan ustaz ini, tuan guru ini tak cerita ini. Itu penting, baik semuanya insyaAllah. Next. Lebih mencintai anak daripada Nabi, tak masuk surga. Maka mesti lebih cinta Nabi. Esok kalau di tempat saya hari Ahad cuti, di Sibu hari Ahad cuti. Kalau memang lebih cinta kepada Nabi, esok subuh jagakan anak. Sembahyang subuh, sembahyang subuh, sembahyang subuh. Ini sekarang banyak orang tak sepakat antara suami dengan istri. Suaminya jagakan anak, sembahyang subuh, sembahyang subuh. Kata istrinya, hari ini cuti bang. Kadang bila ditanya istri, macam mana sembahyang di rumah? Alhamdulillah Ustaz, menjagakan anak senang, menjagakan suami pula payah. Na'udzubillah. Mudah-mudahan suami-suami yang belum sembahyang dibukakan Allah pintu hatinya sembahyang. Yang sudah kita doakan berkali-kali tak terbuka pintu hatinya, mudah-mudahan terbuka pintu liang lahat. Jangan diaminkan. Next. Musabaqah menulis sejarah Nabi. Tahun hadapan 2025, Masjid An-Nur Sibu membuat musabaqah menulis sejarah Nabi untuk para pelajar penuntut. Apa yang awak tahu tentang sejarah Nabi? Lomba bercerita tentang Nabi 10 minit. Musabaqah vlog. Apa
Apa yang awak tahu tentang Nabi? Cerita tentang Nabi. Kirimkan video ke nombor ini. Johan berangkat umrah. Baik, bermanfaat. Buat musabaqah untuk menyambut bersempena dengan Maulidur Rasul SAW. 150 negara. Tapi Johan bukan dari Mesir, bukan dari Maghribi, bukan dari Yaman, bukan dari Saudi Arabia. Johannya adalah Syekh Safiur Rahman Al-Mubarakfuri dari India. Sekarang kalau kita tanya anak-anak umat Islam, apa yang awak tahu tentang India? Amitabh Bachchan. India adalah tempat belajar hadis. Apa nama tempat belajar hadis di India? Nadwatul Ulama di Lucknow. Apa nama tempat belajar hadis di India? Darul Ulum Deoban. Apa nama tempat belajar hadis di India? Aligarh University. Belajar. Ulama yang menulis sejarah Nabi, seluruh dunia kalah dari India. Mereka minoriti. Muslim di India minoriti, tapi mereka berjuang menolong agama Allah. Syekh Safiur Rahman Al-Mubarakfuri. Next. Nah, inilah yang selalu kita baca ini. Muhammadun Sayyidul Kaunaini Wathaqalaini Wal Fariqaini Min Arbin wa min Ajami Maulaya Salli wa Sallim Daiman Abada Ala Habibika Khairil Khalqi Kullimi. Nama qasidahnya Burdah. Nama imamnya Imam Al-Busiri. Makam kuburnya di Alexandria, 200 km dari Kahirah. Panjang umur sehat badan kita berziarah ke makam Imam Al-Busiri insyaallah. Next. Ini Maulid Ad-Daibai. Maulid Ad-Daibai juga selalu dibaca. Maulid yang selalu dibaca ada Burdah, ada Daibai. Next. Ini Maulid Al-Barzanji. Di kampung saya waktu saya kecil-kecil dulu banyak baca Al-Barzanji. Abtadi'ul imla amizzal bismidzatil aliyah mustadiran faydal barakati ala ma ana lahu wa aula. Ini Barzanji. Next. Simtud Durar. Habsyi atau Simtud Durar? Dua-dua betul. Simtud Durar namanya, Habsyi yang menulisnya Sayyidi Al-Habib Ali Al-Habsyi. Ada Burdah, ada Daibai, ada Barzanji, ada Simtud Durar. Di Sibu ini maulid apa yang biasa dibaca? Kalau diam dalam hadis as-sukutu alamatur ridha, diam tanda setuju. Maknanya semua dibaca. Kalau ada anak gadis ditanya, itu ada lelaki datang nak meminang engkau bersetuju atau tidak? Bila dia diam, itu maknanya kata Nabi as-sukutu alamatur ridha, diam tanda dia mahu. Dulu, kalau sekarang diam tanda tak mahu. Next. Itu namanya Maulid Ad-Diyaul Lami' yang ditulis oleh Syekh Al-Habib Umar bin Hafiz dari Darul Mustafa Tarim Hadramaut. Itu yang di samping Habib Umar itu siapa? Itu saya lah. Next. Apa bukti cinta kepada Nabi? Banyak bersolawat. Saya tak sukalah solawat yang pakai lagu-lagu tu Ustaz. Tak usah pakai lagu. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina. Macam mana anak si fulan laki si fulan bini si fulan? Allahumma sholli ala sayyidina. Saya tak suka bersolawat pakai suara Pak Ustaz. Tak usah pakai suara. Tiga-tiganya baik. Yang pakai lagu baik, yang tak pakai lagu baik, yang bersuara baik, yang tak pakai suara baik. Saya Ustaz Abdul Somad, berlagu pun tak bisa, bersuara pun tak bisa, tak bersuara pun tak bisa. Masuklah ke laut. Sungai dekat. Sungai apa namanya? Rejang. Sungai Rajang. Sungai terpanjang di Malaysia. Pergi ke tepi sungai, masuk ke dalam. Tak ada guna hidup. Buat jam aja. Next.
Apa tanda cinta Nabi? Jaga warisan Nabi, banyak membaca Al-Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim, tanzilal azizir rahim, litudhira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun. Baik, man qara'a yasin fi lailatin, siapa yang membaca yasin suatu malam, asbaha maghfuran lah, subuhnya dia sudah diampunkan Allah Subhanahu wa taala. Next. Apa tanda cinta kepada Nabi? Cuba tengok, dia lumpuh, dia tak boleh berjalan, tapi dia tetap datang solat berjamaah ke masjid. Kita sehat walafiat. Apalagi yang muda belia ni, sehat walafiat. Kalau kepada yang dia cintai, kepada perempuan yang dia cintai, apa kata dia? Lautan kan ku seberangi, bukit kan ku daki, Masjid An-Nur ku lalui. Apa ni? Katanya cinta. Kalau memang cinta kepada Nabi, datanglah sembahyang ke Masjid An-Nur. Ustaz Abdul Somad bagi tazkirah maulid di Masjid An-Nur, Masya Allah, tabarakallah, penuh. Macam mana sembahyang subuh esok? Wallahu a'lam bishawab. Mudah-mudahan ada perubahan di surau-surau kita, insyaAllah. Lepas maulid makin cinta pada Nabi, makin banyak baca Quran, makin sayang kepada Rasulullah, mengajak anak-anak muda belia kita, dan yang paling penting kita istiqamah iman dan Islam, mati dalam keadaan husnul khatimah. Next. Shadaqallahul azim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.